3 boyutlu yapıp ne yapacaksın Pix? Vallahi orasını düşünmedim. Ama sana bir iksir verebilirim. Ve istersen seni de 3 boyutlu yapabilirim. Bence denemekte zarar gelmez. Lan sen kimsin? Beni taklit etme vallahi otur seni ha. Ne oluyor lan? Eşhedü en la ilahe illallah. Ulan bari dua okuyan birine saygılı olsun piç. Benim saygım herkes. Nereye gitti lan adam? Sen hacı. Bismillah arkana bak. Lan. Galiba senin hayatını kurtardım kuzen. Mispon kalk ayağa mispon.